Быйыл полиция күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Аммаҕа үтүө үгэскэ кубулуйбут оскуола саастаах оҕолорго аналлаах улуустааҕы «Ударная волна» диэн профилактическай тэрээһин ыытылынна. Манна ис дьыала уорганнарыгар үлэлиэн баҕалаахтарга үлэ дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Быйылгы тэрээһин биир уратытынан ис дьыала уорганнарыгар үлэлиэн баҕалаах эдэр ыччакка үлэ дьаарбаҥката тэриллибитэ буолла. Манна үлэ көрдөнөр эдэр ыччат дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө быраабы араҥаччылыыр органнарга тута үлэ миэстэтин кэпсэтэн барыахтарын сөп. Итиэннэ оскуола саастаах оҕолор идэ талалларыгар тирэх тэрээһин буолла. Кэлэннэр ис дьыалаҕа икки вакансия баар, онно кэлэннэр кытталлар. Уонна балаатын уопсай информациятын балаана биһи үксэ профориентационнай диэн хайыанабыт, сананабыт, сыалбыт диэн балаана бүгүҥҥү күннээххэ направление ылан полицияҕа үлэлии киириэхтээхтэр диэн, онно оҕолорбут кэнники этэргэ дылы биһиги дьарыктаах буолуу кииҥҥэ бэлэм дьоннор кэллиҥнэр, үлэ көрдүүргэ бэлэм дьоннор кэллиҥнэр диэн. Тэрээһин оонньуу быһыытынан ыытыллан оҕолор 11 станциянан кэрийэ сылдьан билиилэрин тургуттулар. Холобура, знаток ПДД, онно ГАИ инспектор олорор, знаток права диэн бар, онно эмиэ инспектор ПДН олорор. Бу оҕолорго я следователь диэн бар. Бу барыта оҕолорго инникитин бэйэлэригэр наадалаах, туһалаах буолуо диэммит уонна инникитин баҕар полиция профессиятын талар түгэннэригэр кинилэргэ үчүгэй практика курдук буолар. Медицинскийга биһи мен онно подругам кытта кыттам хайааты үчүгэйдик. Онно көрдөрдүбүт перевязку открытого перелома ноги. Ону бартын досконально объяснили, онно перевязка оҥордубут, онно ол туохпутун манекеммытын көтөҕөн илдьэ бардыбыт туохха помощька. Полиция күнүгэр анаммыт тэрээһин сыалын-соругун ситэн, хас да оҕо ис дьыала органнарыгар үлэлиэн баҕалааҕын биллэрдэ. Бэйэн полицейым улахымаарбаккын? Баҕарабын. Тоҕо полиция улахымаараҕын? Кыра эрдэхпиттэн ийэлээх аҕам көрөммүн хадара оннук буолуохпун баҕарар этим. Уонна кинилэр дьыалаларын продолжайды. Бу курдук маннык тэрээһиннэргэ оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэн, элбэх саҥаны билэн-көрөн бараллар. Онтон маннык чэгиэн-чэбдик олоҕу пропагандалыыр сыаллаах тэрээһиннэр ситимин быспакка тэриллэллэрэ наадалаах. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.